بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tout louange pour Allah. Tout louange pour Allah subhanahu wa ta'ala, celui avec qui nous cherche aide, avec lui-même nous demande pardon et avec lui-même nous cherche secours. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou cherche protection avec Allah subhanahu wa ta'ala kont le mal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له. Ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa trouv pou li enn kelkin, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite, ki pena okenn Bondie ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, limem so profet, so esklav, so mesaze. Selwi ki sertennman finn transmet le mesaz, finn konsey sa ummat la de bann meyer konsey, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek laverite kom enn doner de bonn nouvel, me osi kom enn avertiser avan le zour di Qiyama. Ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, sertennman li finn et gide. E ninport sannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, sertennman li pa pe fer ditor personn, exsepte ki li pe fer ditor so prop nafs. Bann frer ek bann ser ki ena iman, nou konsey zot e nou konsey noumem an premie par parol ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, dan Surah Al-Ahzab, Surah 33, ayat nimero 70, 71, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله, gagn lafreyer Allah, per Allah subhanahu wa ta'ala, gagn lafreyer Allah avek tou lamour, lafeksion, le respe ki nou dwa li, nou Kreater sa, e ver limem le retour final. وقولوا قولا سديدا. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne dan sa verse Koran la, li dir, e kan zot koze, koz bann parol sadid, bann parol ki vre, bann parol ki zis. يصلح لكم أعمالكم, par lefe de bann bon parol kan nou koze, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou de bienfe. Premie ki li mansione, li pou fer nou bann amal, li pou fer nou bann aksion vinn bon. ويغفر لكم ذنوبكم, e deziem bienfe kan nou koz bon parol, se ki Allah subhanahu wa ta'ala li promet nou ki li pou pardonn nou nou bann pese. ومن يطع الله والرسول, e Allah subhanahu wa ta'ala li konplet sa verse Koran la par dir, e ninport kisannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, فقد فاز فوزا عظيما, se limem ki'nn fer la pli grann reisit, la pli grann viktwar. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, فإن أصدق الحديث كتاب الله. Meyer parol, meyer hadith, se parol d'Allah subhanahu wa ta'ala ki trouv dan so kitab Al-Quran. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gidans ki nou kapav vinn gagne, se gidans atraver nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها, e parmi bann pli move kiksoz dan nou din, se bann muhdatha, se bann inovasion. وكل محدثة بدعة, e tou bann inovasion li pa amenn ver nanye exsepte ver bann bid'a, bann kiksoz ki nou azoute dan nou din. وكل بدعة ضلالة, e tou seki nou azoute dan nou din, li pa amenn ver nanye exsepte ver dalalat, ver legarman. وكل ضلالة في النار. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li konplet sa hadis la par dir, e tou dalalat, tou legarman, li pa amenn ver nanye exsepte ver nar, ver dife lanfer. وبعد, kanta nou mesaz pou azordi, touzour avan nou koumanse, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa dan tou kapasite ki apartenir a li, parey kouma Mousa alayhi salam ti demann li e ki et mansione dan soura 20, ayat nimero 25 a 28, رب اشرح لي صدري, O Allah, ouver nou lestoma, ويسر لي أمري, fasilit nou tas, واحلل عقدة من لساني, retir bann inperfeksion ki ena lor nou lalang, يفقهوا قولي, afin ki zot kapav konpran seki nou ena pou dir pou azordi. Alor, nou ankor touzour dan nou laktialite koronaviris. Me Allah avoy bann kahar, non pa pou, kouma dir, fer domine lor nou. Parfwa nou pa konpran kouma sa Rab la, kouma sa Kreater la, kouma li kontan nou, ha. Pardone mem, Allah mansione dan soura Buruj, غفور ودود. Li pardone avek lamour, avek wadud. Pardone, hein? Nou'nn fane, nou'nn derape, nou'nn glise, nou'nn fer pese. Selman li pardonn nou, kan nou dimann li pardon, li pardonn nou avek lamour. Kalite kontan nou, li kontan nou. Me selman, enn rapel inn vinn ziska nou, li ankor lor nou, lor sa lemond la an partikilie, e li pe fer bann pli gro ravaz aktielman dan boukou pei lemond. Me nou, li'nn pas lor nou, 2 mwa edmi konfinnman, nou'nn fek sot dan konfinnman. Ki leson ki nou finn tire ladan? Kone, enn de bann pli gran kiksoz dan nou lavi, se ki pou bann, ant gilme, ki ti pe al fer swalat dan masjid, ti ena labitid fer sink fwa swalat dan masjid, sa enn kiksoz ti pli dir pou nou sa. Pa resi vinn namaz. Pou bann moutawalli masjid, pe bizin ferm masjid, kelke personn selektively pe fer namaz zis pou fer marse. Tansion ou krwar ki, kouma dir, moutawalli la pe fer domine ar ou. Non, non. Nou pe swiv seki din la dir nou. Kan enn maladi, pou anpes li propaze, bizin pran bann mezir. Ok, inn pran bann mezir. Me selman, li dir, ou leker fer mal, ou plore. Kan ou tann azan pe dir, "صلوا في بيوتكم", fer namaz dan zot lakaz, ouswa "صلوا في رحالكم", fer namaz dan zot bann demer, ou leker fer mal. Apre konfinnman, alhamdulillah, masjid plin. Me apre, enn mwa pe pase la. Ou'nn rant dan Zwiye. La ou trouv dimoun, an zeneral, li enn ras ki bliye vit. Savedir, la li rerant dan so bann milie, dan so bann fason, dan so lavi ki li ti ete avan. E seki etonan ladan, seki lamazorite rekit masjid. Rekit sa sink fwa salat la. Lamazorite, kouma dir, ni so ni frwa. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, dan soura Al-Isra, soura 17, ayat nimero 49, kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل." E nou finn donn insan dan sa Koran la boukou lexanp. Koran, li res le sel liv par exselans pou limanite ki'nn sorti depi Allah. So parol depi Allah. So sirveyans, Allah dir, "حافظ على الذكر." Mwa, mo enn gardien lor sa zik la, lor sa Koran la. Lakoz sa bann ki memoriz Koran, apel zot hafiz Koran. Nou pran lemem gardien, parski zot memoriz li, alor ou kapav bril Koran la, li deza dan zot latet, Allah inn inprim li. Apel zot hafiz. Zordi, komie nou pe dir sa Koran la inportan pou nou? Nou enn mizilman. Nou enn mizilman. Nou ne. Nou dir Allahu, mo pe tande. Akbar. Azan done, Allahu Akbar, kat fwa dan koumansman, kat fwa dan finision. Kan mo vinn dan sa lemond la, donn azan, premie parol, Allahu Akbar, dan mo zorey, mo ankor enn ti baba la. Allahu Akbar. Ki vedir Allahu Akbar, bann frer? Mo dan Kabaristan la. Allahu Akbar, ki vedir? Allah pli gran. Alor, ki vedir pou pli gran la? Allah pli ot ki batiman ki pli ot dan sa lemond la? Sa ki apel grander Allah? Non. Allah li Akbar, parski mwa, mo'nn dir mo enn mizilman. Mo lavi gide gramatin ziska tanto par sa Allahu Akbar la. Kouma? Parski, etan done ki mwa, mo pe dir mo enn mizilman, dan tou lezaspe de mo lavi, mo bizin soumet anver Allah. Ki vedir? Islam, soumision total. Selman, pou mo soumet totalman, fodre mo'nn konpran Allahu Akbar. Savedir, mem kan mo pa pe soumet, Allah li res Akbar, me selman Allah kone. Kapav personn pa kone. Kapav personn pa'nn trouve. Me selman Allah kone. Allah konn tou, Allah trouv tou. E pena nanye ki esap a kontrol Allah. Mem ne serait-ce qu'enn fey, kouma Allah pe dir dan Koran, "ما تسقط من ورقة", pena enn fey ki bouze, ki tonbe, "إلا يعلمها", exsepte ki Allah kone. Enn fey? لا حول ولا قوة إلا بالله. Tou sa viris, koronaviris ki ena dan lemond la la, ou pran tou sa viris ki pe infekte dimoun atraver lemond, ou met li lor zong ou pli tipti ledwa, plas reste. Samem viris ki pe touy par milion dimoun la la, plas reste lor sa ti ledwa, ti zong ledwa la la. Ou pran tou viris la, ou met lor la. Allah pe met lemond azenou avek sa viris la la. Koran, Allah inn donn nou tou kalite lexanp. Dan sa ayat nou'nn site, dan soura Al-Isra, ayat nimero 89, Allah kontigne, "فأبى", me insan, li rezete, li refize. "أكثر الناس", lamazorite insan refize. "إلا كفورا", e zot pli inklinn ver mekreans, savedir pa krwar. Ou kone, nou apel Mohammad, nou apel Ali, Reza, Fatima, Khadija, whatsoever. Sa ki pou fer nou gagn jannat la? Non. Mo pankor trouv anter personn avek so lak de nesans ni so kart didantite. Mo pankor trouv personn si dir, met so lak de nesans, met so kart didantite pou, kouma dir, bann la kapav remet li la pou rann kont, konn enn ti las depik sa. Non. Pa ou nom ki fer ou mizilman. Pa nou nom ki fer nou mizilman. Nou ne dan enn fami petet mizilman. Me selman, ariv laz baligh, ariv laz lamatirite despri, kot mo konn fer ladiferans ant lebien ek lemal, ariv laz kot mo gagn matirite, mo kone ki vedir Lislam dan so lansam, mo aprann so bann lalwa, mo aprann so bann pilie, mo aprann so bann regleman. Lerla ariv enn moman krisial dan mo lavi, pa lakoz mo ne dan lakaz mousalman, ki mo pa bizin soumet mwa anver Allah subhanahu wa taala. Non. Bizin enn moman kot mo fini analiz Lislam dan so totalite, e lerla mo dir avek Allah, parey kouma Allah ti dimann avek Ibrahim, "Ya Ibrahim, aslim, soumet twa." Ibrahim alayhi salam, profet Allah, Khalilullah, kamarad Allah, Allah pe dir li dan Koran, "Aslim, soumet twa." Ki li dir? Mo to profet? Me ki, aster la ki pou soumet la? Non. Ki li dir? Allah rakont nou dan Koran, "Aslamtu lillahi rabbil alamin." Mo soumet mwa a twa, Rab, kreater de tou bann lemond, tou seki existe. Mo soumet mwa. Nou, kan nou pou pran desizion dan sa din ki nou rantre la la, dan sa din ki petet nou erite la la, kan nou pou pran ladesizion pou analiz sa din la, get li enn kou bien, apre pou dir avek Allah, "Wi, Allah, mo aksepte pou soumet." Parski Allah dan Koran dir mwa, "Inna Allaha yashtari." An verite, Allah a aste lavi enn mu'min, enn mizilman. Allah aste. Ayat Koran, hein? E pli devan, Allah dir, "Bi anna lakumul jannah", an retour nou pey li avek Jannah. Savedir ou pa mizilman kout flouk, hein? Ou pa mizilman par nesans, hein? Ou mizilman par konviksion. Ou mizilman par konpreansion. Dayer, avan ki ou gagn laz pou diferansie ant lebien ek lemal, laplim leve, pa mark nanye. Okenn pese ki ou fer pa marke. Parski ou pa konpran. Enn zanfan, so aksion pa marke. Enn dimoun, li dan leta somey, plim leve, pa marke. Me la, nou pa malad la, nou. Nou pa fou, nou pa malad, nou pa zanfan anba laz baligh. Pou mo konpran Lislam la ki ete, mo bizin lir Koran. Parski sa mem liv ki Allah inn swazir pou avoy mwa. Kan mo lir Koran, mo get tou seki Allah inn dir mwa, e li res, Koran, li res le sel liv ki kontenir lepase, tou seki inn pase avan, li kontenir leprezan, e par lord Allah subhanahu wa taala, li kontenir lefitir. Tou seki pe atann mwa apre mo lamor, pandan mo lamor, zour pou relev mwa, Yawmul Qiyamah. Subhanallah. Enn liv, 1450 bann ane e kek, inn revel mwa, inn dir mwa tou la. Lepase, tou bann ki ti pli for ki mwa, pli malin ki mwa, pli gran ki mwa, pli ris ki mwa, Allah dir dan Koran, nou'nn detrir zot. Savedir bann ki'nn refiz soumet zot. Bann ki'nn tret zot bann profet de manter. Bann ki'nn tret zot mesaze de manter. Rezet zot. Allah inn anter zot. Allah subhanahu wa taala inn anter zot dan zot koufr. Allah subhanahu wa taala inn anter zot dan zot mekreans. Me pa sa ki pli grav, pa sa destriksion ki zot kone lor later la ki pli grav. Destriksion ki vreman pli grav, se sa destriksion ki pou ariv nou zour Yawmul Qiyamah, kan pou relev nou. Kot ena zis de destinasion, swa Jannat, swa Jahannam. Aster la, kan ou dir, ou get lamazorite mizilman, ou dir li, fer namaz. Li dir, non, korek sa, drese sa. Kan mo pou al kot Allah, mo pou trase, li enn traser li. Li tras dan tou li, insan. Li pa pou lir Koran. Dayer, preske, ainsi dir la, an se moman, preske lamazorite dan nou oumma pa konn lir Koran avek tajwid. Lamazorite dan nou oumma aktielman pa trouv mem inportan pou al aprann lir Koran. Lontan, bien ki li pa form parti dan nou din, lontan kan ou al dan enn katam, enn maouloud, enn ourous, 1 kilomet distans, ou fini kone kot katam, ourous, maouloud ete. Parski tou dimoun lir for. Enn bazar sa, tou dimoun lir. Aster la, non. E kot sa, kot sa, kot sa? Bizin donn ou indikasion bout par bout pou arive. Kan ou rant laba, ou trouv tou bann dimoun inn trap enn kaida, enn sipara, li pe lir la. Li pe lir. Parfwa, ou asiz kot enn dimoun, ou pe lir laba? Wi. Wi, wi, mo pe lir. Be li alanver. Oh, yo, non, mo pe lir par ker, mo deza konn li, mwa. Li pe lir, li alanver, moushaf la alanver. La hawla wa la quwwata illa billah. Nou leta kot ete la zordi, bann frer, mem avek koronaviris, nou pa'nn gagn leson. Mem avek sa rapel osi drastik ki Allah subhanahu wa ta'ala inn avoy lor nou, nou pa'nn gagn leson. Malerezman, ou pou trouve, mwazinn kapav kriye gramatin pou dir mwa, "As-salatu khayrum minan nawm." Mwa, mo may mo lorye, mo may mo bolfam, mo may mo kwet, mo dir non, mo lili pli bon, mo lili pli akbar. Dan sa ti freser loulou ki pe fer la la, kit mo lili, al fer wazou, hadi lofre la, marse dan sa ti lapli fwetan la, pou vinn masjid? Non, Allah konpran dou. An, mo fer Allah konpran. La hawla wa la quwwata illa billah. Si nou pa'nn kone ki ete Islam, al aprann. Islam, pa par ou sertifika, pa par ou lak de nesans, pa par ou kart idantite. Islam, se enn kiksoz ki vreman nou pe dir Allahu Akbar, Allah li bizin akbar dan mo lavi. Depi mo ne ziska mo mor. Depi mo leve ziska mo al dormi. Dan tou lezaspe de mo lavi, nou dir Allahu Akbar, li bizin akbar. Li pa kapav Allahu Akbar kan inn ariv ler pou mo biznes, e non, Allah pou konpran. Lasaler la, lari lakordri pou ferme bay. Sem ler la, enn de mwa edmi pa'nn travay bay. Allah pou konpran. Kan inn ariv ler pou al pran overdraft, pou al pran loan, pou devlop biznes la, la, Allah pou konpran. Nou fer Allah konpran. Nou zanfan, nou avoy li travay manager labank, pion, clerk, kesie dan labank, Allah pou konpran. Li bizin gagn so rizik piti la. Pa pou gete si pa rizik la halal, li al travay dan lasirans haram, pa pou gete. Met li dan banking, lese. Zanfan, garson, tifi, tou, ale, travay. Lasirans banking, e, to pa pe kokin personn. Pa pe kokin personn. Subhanallah. Kone komie nou bann zanfan nou'nn met dan lintere, ouswa dan lasirans? Vreman, mo pe dir zot bann frer ek bann ser, pitwayab. Pitwayab, dan tou labank ki ena dan Moris, bizin ena bann ti mousalman ki port le nom mousalman ki pe travay. Allahu Akbar. Ki mo pe per Allah pa kapav nouri mwa la? Allah dir nou, fer nou kone atraver labous so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si nou ti gard nou tawakoul dan Allah, nou ti pou sorti lematin, parey kouma tou bann zanimo sorti, tou bann zwazo sorti, e tanto nou ti pou rantre levant plin. Enn de bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Razzaq. Enn de bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Razzaq. Komie ladan nou krwar? Allah dan Koran dir nou, Shaytan fer zot per par lapovrete. Tansion mo vinn mizer. Tansion mo nepli kapav roul mo BMW. Tansion mo nepli kapav pey mo kanpman cyclist. Tansion mo biznes degringole. Tansion mo nivo de vi degringole. Tansion sa. Alor, li fer mwa rant dan tou kalite haram, zis pou mo kapav kontign dan mo latet panse ki mo pou kapav gard mo standard of living. Sa koronaviris ki'nn travers lor nou la la, inn fer nou tou enn rapel extraordiner. Avek ou kas, avek ou kas, ou'nn al lor bato krwazier, tase. Kot ou ti enn bos, ou ti enn lerwa, ou kart platinum, ou kart gold. Pei mem dir non, ferme, lockdown, pa pou rantre. Ena ti vinn kelke kilomet, Morisien, kelke kilomet avek nou ariv. Ferme. Tansion to amenn viris sa ou non. Avek to kas, avek nou kart, avek nou bann credit card, nou Mastercard, nou platinum card, nou'nn met lake 3 zer tan lor koltar. pou resi rant dan sipermarse pou gagn bout manze, pou gagn bout rasion pou aste. Kas pa ena valer. Allah inn prouv nou li. La kot nou ete la, la kot nou ete la, koronaviris inn fini ariv lor preske 12 milion ek kek. 12 milion ek kek dan lemond, koronaviris inn arive. 12 milion 400 000. A se zour mo pe dir ou la, inn fini ena preske 600 000 mor. Koronaviris inn mite, inn sanze. Sa premie koronaviris ki ti vini la, inn sanze, inn vinn enn lot koronaviris. Savedir, tou vaksin ki ou ti pe devlope pou sa premie form viris la, li kadik la. 65 000 infeksion par zour inn arive dan Lamerik. 65 000. Dan Brezil e dan Lamerik, inn fini ena 136 000 mor. Dan Brezil, 70 000 mor. Dan Langleter, 45 000 mor. Dan Litali, 35 000 mor. Dan Mexik, 34 000 mor. E ankor pe fer ravaz. Alhamdulillah, louanz, grander a Allah subhanahu wa ta'ala, e nou dimann dwa ki Allah pa retourn koronaviris dan nou ti Moris la. Me si nou, mizilman, nou kontign fer lasourd zorey avek Allah, an kontign pa tann so azan, kontign ignor nou bann masjid, ignor sa Koran ki dan nou lakaz pe vinn maternite, kankrela, lezar, zaregne, lapousier. Si nou kontign dan sa zar de mantalite la, be kone ki sertennman Allah pou avoy pli dir ki koronaviris anver nou. أقول قولي هذا, se sa nou mesaz dan premie khoutba pou zordi. أستغفر الله لي ولكم. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou nou e pou zot, ولسائر المسلمين من كل ذنب, e tou bann mizilman depi tou bann pese. فاستغفروه, osi demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon, إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pardoner boukou, li ranpli avek pitie, e li vers so pitie lor nou boukou. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala ki finn gid nou, finn gid nou leker ver Lislam. وما كنا من المهتدين, e nou pa ti pou parmi bann ki finn gagn lagidans, لولا أن هدانا الله, si selman Allah subhanahu wa ta'ala pa ti gid nou. Eski pa'nn ariv ler pou nou fer Allah vinn vreman akbar dan nou lavi? Reflesi lor sa parol la, bann frer. Mazine, ki Allah inn dir? أكثر الناس. Li pa pou amenn iman. Lamazorite parmi bann imin, misie, madam, whatsoever, so kouler, li blon, li ble, li maron, li pa pou amenn iman. Lamazorite. E Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn enn pli gran kiksoz ankor atraver labous de so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah dir nou, lor sak 1000 dimoun, enn dan Jannah, 999 dan lanfer. Terib sa ekwasion la. Enn sel lor 1000, 999 dan lanfer. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou e nou lafami vinn parmi sa bann enn ki pou sape avek dife Jahannam la, inshallah. Me selman, bann frer, li bon nou tou dir amin, me selman, bann frer, bizin fer koumsa pou gagn li Jannat la. Bizin leve fajar. Bizin trap sa Koran la lir. Ki kalite viris Allah inn met avek sa Koran la? Ki kalite viris Shaitan inn met avek sa Koran la? Ki zordi nou lame pa al ver sa Koran la ditou. Ki kalite beizat ki nou pe fer anver sa Koran la? Ki kantite nou pou al reponn? Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sa Koran la, li pou et enn temwin pou twa Ouswa li pou et enn temwin kont twa. Subhanallah. Nou fer dwa ki Koran pa vinn enn temwin kont nou. Me pou li pa vinn enn temwin kont nou, fode nou fer sa sakrifis, sa zefor, pou nou al trap nou Koran, nou lir, bann frer. Le rapel, li vinn depi Allah. Mo zis enn frer parey kouma zot, e pou et zize parey kouma zot, nou tou loze a la mem ansegn, nou dan mem bato. Nou bizin sap, esey par permision Allah, sap nou lapo avek dife lanfer, e kapav et par enn, dan sa enn dan 1000 la, inshallah, ki sap zot lapo dan dife lanfer, inshallah. Me si nou pa reazir, si nou kontign zwe mor, si nou kontign viv dan ghaflat, dan neglizans, nou kontign ignor sa Koran la, Allah pa pou sape, Allah pa pou trap nou, Allah pa pou les nou sape, bann frer. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan nou. Allah subhanahu wa ta'ala, atraver labous so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, Allah kontan kan nou dimann li, e li ankoler kan nou pa dimann li. Parfwa, pou fer enn sanzman dan nou lavi, dan fason ki nou pe viv, dan nou travay, dan tou, bizin kouraz. Bizin kouraz. Vre, pou sanze, bizin kouraz. Sa kouraz la, si enn kelkin ki'nn touy 100 dimoun, enn kelkin ki'nn touy 100 dimoun, li aksepte fer tawba e li aksepte pou sanze e li kit lavil kot li ti ete, lor rekomandasion de oulama ki'nn konsey li la, wi, ena pardon pou twa, selman kit sa landrwa la, parski isi kot tou dimoun konn twa kriminel. Li kite, li ale. Li fer tawba la, sinser. Li kite, li ale. Li sanz lavil, plas kot li reste. Pa enn desizion fasil la. Li mor an semin. Li pa gagn letan al lwin. Li mor an semin. Bann anz ki ti bon lavi ek bann anz ki ti move lavi lager. Dir non? Anz ki ti bon lavi, dir nou ki ti so lavi, fini fer tawba. Bann anz ki ti bann dimoun ki move, amenn move lavi, dir non, nou, enn tou long so lavi, li'nn fer move, e li'nn touy 100. 100 dimoun li'nn touye. Zot amenn zot kes avek Allah, Allah dir desann, al mizire. Plas kot li sorti, plas kot li sorti, depi plas kot li ale, li ti ena pou ale, mizir sa distans la, si li fer plis ki lamwatie. Bann ki ti bon lavi. Bann ki ti bon lavi, ki ti so lavi. Si li'nn fer mwins ki lamwatie, alor bann ki ti move lavi, ki ti so lavi. Kan zot pe desann pou al mizire, get ki hadis dir nou. Get Allah, ki kalite kontan nou, kontan nou. Allah rapros sa lavil la. Fizikman, Allah rapros sa lavil la, kot li pe ale la, e Allah elwagn lavil kot li pe sorti. Subhanallah. Kouma Allah dir dan Koran, "قل يا عبادي", dir avek mo bann serviter, "أن أسرفوا", ki'nn depas limit dan fer pese. Ki ou'nn fer? Vis, boulon, zekrou, ki ou'nn fer? Depas limit dan fer pese. "لا تقنطوا من رحمة الله." Zame napa dezespere dan Allah subhanahu wa ta'ala so pardon, so pitie. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala, dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou, nou bann erer, nou bann mankman, nou bann febles. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou bann gran dimoun, bann vivan osi bien bann ki finn fini mor. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala napa fer nou mor, exsepte ki li, kouma li pe mansione dan Koran, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li fer nou mor lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li soulaz nou bann malad, nou bann vie, partou bann ki pe soufer, bann ki pe sibir persekision, bann Palestinien, bann Sirien, partou dan lemond, bann Birman, partou dan lemond kot nou bann frer, nou bann ser mizilman pe sibir persekision. Ki Allah subhanahu wa ta'ala devers sabar dan zot leker, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot tini ferm lor din, e ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot boukou pou tou sa bann zefor, sakrifis ki zot pe fer la. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li pardonn nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala epargn nou tou kont azab kabr, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou shafa'a zour Yawm al-Qiyamah, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn reyni nou la pou aprann enn tipe konsernan so din, ki Allah subhanahu wa ta'ala li reyni nou tou ansam avek nou lafami dan Jannatul Firdaus, inshallah al-Aziz. Amin ya rabbal alamin. رب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب سكرات الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار، إن عذابها كان غراما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وزمان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وارحمنا يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. فاذكروا الله. Pans Allah سبحانه وتعالى boukou, يذكركم. E Allah سبحانه وتعالى li pou pans nou. وادعوه يستجب لكم. E demann Allah سبحانه وتعالى dwa, kar se li tousel ki ena kapasite tann bann dwa, e li tousel ki ena kapasite reponn bann dwa. ولذكر الله أكبر. E le rapel d'Allah سبحانه وتعالى, se sa mem ki pli gran kiksoz. والله يعلم ما تصنعون. E Allah سبحانه وتعالى, li konn bien tou seki nou fer. وأقم الصلاة. E nou diboute dan salat pou nou remersie nou Rab.